Et de faire kiffer les week-ends. Ma jolie, elle me parle plus du quartier, du shit, de la police. Toute la semaine comme le J en folie. J'fais des cendriers, canettes dans l'audi. J'passe les vitesses aux palettes vers Conti. Vas-y, garde-moi la barrette, là j'suis en condi. Comme à l'ancienne, j'mets le polo crocodile. Bronzage doré à l'huile de cocotier. Voyager jusqu'au Nirvana. Hôtel 5 étoiles, prendre le petit déj en pyjama. Faire un petit pétou sur le mont Fujiyama. Faire le tour de la Thaïlande dans 500 Yamaha. Faut que je quitte la France, elle a fait la petite frange. C'est là qui fonce, c'est là qui fonce. Que je dépense, gros joint devant la défense. C'est là qui fonce, c'est là qui fonce. J'prends Uber Eats du Calais au Georges 5. À la Ribéry, j'mange des entrecôtes à 1005. J'vais faire un tour, j'suis sans casque en 125. J'suis dans la kiffant, j'me sens plus d'attendre le 5. J'fais plaisir à ma mère, dans le ménage elle a trop souffert. Ma mère c'est ma reine, j'la laisse même pas mettre les couverts. Quand j'étais en galère, elle me dépannait à découvert. Dernier Range Rover, que je rentre le toit ouvert. Faut que je quitte la France, elle a fait la petite frange. C'est là qui fonce, c'est là qui fonce. Que je dépense, gros joint devant la défense. C'est là qui fonce, c'est là qui fonce. Voyager jusqu'au Nirvana, hôtel 5 étoiles. سلام tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم بهاد la vidéo كيفاش درت soirée romantique, l'organisation de A à Z. Alors pour commencer, بديت ب les macarons, بديت بال dessert. صنعت les macarons يكون شويه كبار، ماشي هذوك les macarons صغار. Alors هنا درت 80 غرام تاع بياض البيض و 80 غرام سكر. هنايا طلعت البياض البيض تاعي، après زدت عليه السكر. السكر ما فرغتوش ضربه واحده، قسموه على deux fois. فرغوا النص الاول، après طلعوا bien البيض، après زيدوا نص زوج. نطلعوا bien البيض تاعنا مع السكر حتى نتحصلوا على موغينغ تكون هكا تبريي tout ça. هنايا بغيت ندير la couleur الاحمر، بصح ما كانش عندي الاحمر، كان عندي la couleur غير زعما rose تاع فرامبواز. درت زوج قطرات، وانتم ديروا la couleur اللي راكم حابينها. Après هنايا درت 100 غرام لوز مطحون و 100 غرام sucre glace. ايا نخلطو bien باش نحو هذاك كاع داك السكر وهذاك اللوز، نخلطو كاع في رحبه. Et voilà، كي تبداو تخلطوا essayez تجبدو هكا على الجناب باش هكا ما يقعدلكمش هذاك السكر مع اللوز الداخل. حنا كما حكمت واحد la poche وتفرغت فيها كاع الخليط تاعي، وحكمت هنا papier de cuisson ودرت دوائر. essayit ندير الدويره كبيره شابه mais j'arrive pas، شويه عاوجه، mais bon معليش ما تبانش à la fin. Voilà، هنا اللي بقات لي درتهم صغار. Voilà، هنا خلوهم يرتاحوا ساعه على جهه، ما طيبوهمش حتى دير لنا هذيك الجلفه الفوقانيه. كي درنا الجلفه الفوقانيه نديرهم في ال four 180 درجه، 14 دقيقه. Voilà، درك نفوتو la crème. هنا درت 125 غرام ماسكاربون ودرت 10 centilitres crème وزوج مغارف كبار السكر. هيا نطلعو بال batteur حتى la crème تاعنا تطلع تولي épaisse. و juste un conseil، les macarons كي يطيبو ما تنحوهمش تمتم من فوق ال papier de cuisson، خليهم حتى كي يبردوا après نحوهم يطيروا وحدهم. De toute façon كي يكونوا طيب، كي يكونوا باردين تنحوا وحدهم. هنا حكمت الجهه التحتانيه تاعي، درت فيها انا درت فرامبواز، درتو كاع على الجناب، après عمرتها ب la crème الداخل. J'espère يعجبكم la vidéo. لا تنساوش الا عجبكم la vidéo ديروا j'aime، abonnez-vous، partagez la vidéo maximum. هنايا حبيت نديكوريهم شوية ب les paillettes. حكمت هذاك la poudre هذيك تجي pailletée، la poudre تجي brillant، زدت لها شوية ليم وحكمت بال pinceau الاخر تاع من الفوق. هنايا حكمت ورشه تاع ورده وحطيتها فوقها باش الورشة هذه تاع الورده ما تطيح ما ترتاحلكمش. درت فيها غير شوية كريم من تحت وحطيتها باش تقعد لاصقه. Voilà، هادو les macarons صغار خرجوا ما شاء الله روعه. C'est la deuxième fois نصنع les macarons، mais franchement خرجوا لي ونجحوا لي 100%. هنا يبقى لي هذاك البريو شوية ما بغيتش نقيسو، قلت شوية، قلت عندي طبسي بيض، قلت simple، alors ما عندوش la déco. قلت حكمت هذاك ال pinceau وبديت ننفض فيه باش ندير شوية déco في l'assiette. هذا ما كان. Et voilà، ان شاء الله يعجبكم dessert، mais vraiment جا روعه. Alors هنايا نفوتو، هنا درت سلطة خفيفة. هنايا حكمت betterave، حسكتو صغير، درت الملح، درت زيت الزيتون، درت الخل، ودرت مغرفه موطارد صغيرة، ودرت ciboulette. هيا وخلطت كلشي. هنا تاني الخيار التاني حسكتو صغير، درت الملح، زيت الزيتون، شوية حرور وشوية خل. هنا حكمت هذا ال moule باش ندير étage فوق étage. حكمت درت الخيار من تحت، non betterave، سمحوا لي، درت ال betterave من تحت ومن بعد زدت فوق الخيار ومن بعد زدت ال saumon. اللي ما عندش betterave ديروا طيقو ديروا الطوماطيس، ولا زعما طيقو ديروا الخضرة اللي راكم حابينها. وهنا زدت فوق ال saumon. ودركو باش نفات تدي la forme، باش كي تنحو هذاك ال moule ما الدورة تاعكم هذيك ما تخسر لكمش. Voilà، وهنايا باش نزيد شوية ديكور حكمت ليمون اخضر ورابيتو باش هكا الجوف تاعو شوية ديكور. ايوا درت تاني ليمون اصفر وزدت شوية ciboulette. ايا وخليتها في الفريجيدان. دروك غادي نفوتو le plat. Alors pour le plat انايا اخترت ندير اللحم يجي caramélisé بالعسل. هنا انا ديت هنايا les cerises d'agneau. دوك هنايا درت المرميطه تاعي، درت فيها شوية زيت وشوية بصل وقعدت نخلط فيها. نتوما parce que الا عندكم مرميطه طيقوا ديروها في ال four طيبوا فيها déjà، parce que انا ما كانش عندي، c'est pour ça طيبت فيها هذه ما دياش في ال four، parce que après اللحم تاعي درتو في plat واحد اخر يندار في ال four. Mais نتوما عندكم مرميطه طيقوا ديروها في ال four طيبوا فيها déjà. Voilà، درت زيت الزيتون شوية بصل قليتهم bien، après زدت عليهم les cerises d'agneau باش غير نحمرهم برك. كل خطره نقلبوهم باش يدي هذاك la couleur dorée يتحمروا. Voilà، هنا حمروا لي. Alors زدت عليهم الزعتر، ورقة الغار وثلاث مغارف عسل. ايا وتاني نقعدو غير نخلطو حتى تدي هذيك la couleur الحمراء bien. وزدت هنايا نص كاس تاع ما. هنا حكمت هاد ال moule تاعي اللي غادي ندخلو في ال four، حكمت هادوك اللحم تاعي درتو تما في هذاك ال plat، وزدت هذاك ال jus مع الزعتر مع الورقة الغار، ايا درت عليه papier de cuisson وزدت فوقو الالومنيوم باش تطيب في la vapeur تاعها. ايا ونديروها في ال four ساعتين. هنا غادي نفوتو la purée تاعنا. حنا حكمت البطاطا غليتها مع شوية ملح، وهنا دروك وقطرتها من الماء كي طابت، وراني نكرازي فيها دروك ونزيد عليه شوية زبدة. Vraiment صنعت la purée simple، ما كسرتش كاع راسي parce que في النهار هذا كانوا عندي بزاف les préparations، du coup درت حاجة خفيفة. زدت عليها شوية ملح وشوية حرور. هنا نفوتو la déco. هنا حكمت la purée تاعي درتها من تحت، et voilà خرجت اللحم تاعي جا ما شاء الله vraiment طايب الاخر غير وحده، جا في هذاك تاع ال goût تاع العسل تاع الزعتر، mais روعه سيوها وما تندموش. Voilà حطيت اللحم فوق la purée تاعي، درت شوية la sauce، هيا وغير pour la déco زدت شوية ciboulette. وهنا درت شوية la sauce. هنا نفوتو للكادوات. هنا شريت ساعة لراجلي من عند تومي، وشريت له ريحة Dior Sauvage. Après زعما راكم حاصين رجاله des fois مع مش كيما حنا نسا رجاله vraiment des fois الكادوات ما نعرفوش نشريو لهم. Après الريحة هذه موالف يديرها، voilà ديتها له. Et après الساعة عنده سوايع بزاف، بغيت نبدلو غير شوية la marque باش يبدل ما بيناتهم. Et après voilà غير باش نوريكم شوية les idées شوية هكا باش نعطيكم افكار. هذا ما كان. هنايا غلفت les كادوات تاوعي. Après درت حاجة simple وشوية c'est vrai دات لي شوية وقت، mais درت حاجة simple mais au moins ناجحة 100%. انا نقول لكم تهلاو في رواحكم، ان شاء الله يعجبكم la vidéo. نخليكم مع la vidéo حتى التالي ونقول لكم à la prochaine et bye. Je vais te faire kiffer les week-ends, ma jolie. Elle me parle plus du quartier, du shit, de la police. Toute la semaine comme les J en folie. Je fais des cendriers, canettes dans l'Audi. Je passe les vitesses aux palettes vers Conti. Vas-y garde-moi la barrette, là je suis en condi. Comme à l'ancienne, je mets le polo crocodile. Bronzage doré à l'huile de cocotier. Voyager jusqu'au Nirvana. Hôtel 5 étoiles, prendre le petit déj en pyjama. Faire un petit pétou sur le mont Fujiyama. Faire le tour de la Thaïlande dans 500 Yamaha. Faut que je quitte la France, elle a fait la petite frange. C'est là qui fonce, c'est là qui fonce. Que je dépense, gros joint devant la défense. C'est là qui fonce, c'est là qui fonce. J'prends Uber Eats du Calais au Georges 5. À la Ribéry, j'mange des entrecôtes à 1005. J'vais faire un tour, j'suis sans casque en 125. J'suis dans la kiffant, j'me sens plus d'attendre le 5. J'fais plaisir à ma mère, dans le ménage elle a trop souffert. Ma mère c'est ma reine, j'la laisse même pas mettre les couverts. Quand j'étais en galère, elle me dépannait à découvert. Dernier Range Rover, que je rôde le toit ouvert. Faut que je quitte la France, elle a fait la petite frange. C'est là qui fonce, C'est la kiffance que je dépense. Gros joint devant la défense. C'est la kiffance, c'est la kiffance. Voyager jusqu'au Nirvana, hôtel 5 étoiles, prendre le petit déj en pyjama, faire un petit pétou sur le mont Fujiyama, faire le tour de la Thaïlande dans 500 Yamaha. Faut que je quitte la France, elle a fait la petite frange. C'est la kiffance, c'est la kiffance que je dépense. Gros joint devant la défense. C'est la kiffance, c'est la kiffance. Eso es un parevillo jamón. Sí. Aïe, aïe, aïe. La, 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 la. J'attendrai pas demain. J'aimerais que toi tu fasses de même. Je veux te montrer le chemin et t'accompagner à tout jamais. Elle vient du pays de Neymar. Elle danse la Macarena. Je lui fais des blagues, elle casse des barres. Elle sourit, je perds les pédales. Bébé, je dribble et je mens. Elle a beaucoup de prétendants. Pépita, tu crèves l'écran. Je t'ai vu dans un film, dans un roman. Bessame, si bessame. C'est ma meuf, pas mon ami. Dis-moi non ou dis-moi oui. Fais-moi juste tourner la tête. Les. Ton cœur et mon cœur scellés. Les, ou les. Magadji, ma.